Bunoe na ka meudike. Na tom ka kalon, ya? Beuraya, beuraya. Deungoe. Ikah na kaya beuet. Na tom kalon kaya beuet. Mubuet. Ka cukôp malée di Teungku. Aneuk miet asai ka seupôt. Ayah hana. Duek i rumoh, oi, dah. Ayah carông, mak? Ka geudong. Bunda inoe aju. Adék keudeh lom. Oke. Allahu Akbar. Ayah. Carông. Mak likot. Allah Akbar. Ma meunyoe lagée nyan lakoe, watée takalon ateueh lakoe, na seunang teuh. Bila peureulée watée teungoh geudayi mutakim lom. Lam até lakoe kèe. Bangga teuh Teungku. Pakon? Lakoe teuh ureuëng carông. Malam geupeurunoe aneuk miet. Sigohlom éh aneuk miet geukheun, "Adék, jak éh ha, baca doa éh sigoe." Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Nyang kon doa makan, Dek, doa éh. Oh, nyoe ayah tuwoe. Nyan ayah carông, mak. Ha, éh ju beuh, beudôh éh meunan lom. Aneuk miet kalau seumayang, kalau seumayang geutanyong, na PR-PR rumoh sikula, geupeugah bak aneuk miet, geupeugah bak ayah jeuet, na ayah carông. Nyan ayah bangai, mak, lakée meu'ah. Iwoe aneuk miet. Na PR bak rumoh beuet. Geujok PR di Teungku. Ipeugah i rumoh. Mak, bak mak lé phon jak. Kadang hana jak bak ayah, bak mak lé phon. Mak, nyoe kiban jawaban jih, Mak? Kon mata mak hana geupah. Ci bak ayah ka jak. Jak bak ayah, ayah deungoe ka pap ma jak bak kèe geuh. Igobnyan pisang anjing geuh Teungku. Watée trok bak ayah Teungku geuh, gede, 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 deungon abu, deungon abu, pampa bak igoe geuh. Nyan ayah bangai. Mak, nyoe lakée meu'ah, kayém lôn peugah-peugah, Mak. Watée taeu lakoe gob, Mak. Watée takalon aneuk-aneuk gob ngon ayah, kempet, akrab, galak. Di aneuk tanyoe meuayah, tapi dan ayah hana geuturi aneuk. Meugeupeurumun that. Kheun di ureueng agam. Oh, ureueng agam, deungoe keunoe. Pakai cah. Hana cah, ya. Geukheun di ureueng agam, "Hai, tugaih lôn mita péng beuh." Seakan-akan tugaih ureueng agam hanya mita péng. Padahai pendidikan aneuk pih tugaih ureueng agam. Hon mak, mak idanoe na peureulée aneuk soleh. Mak, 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 na peureulée aneuk soleh, na hawa na aneuk lagée nyoe. Beuraya, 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 na hawa na aneuk lagée nyoe. Na hawa na meulintée lagée nyoe. Na hawa na lakoe lagée nyoe. Hana hawa na. Ha, mi geude. Ma lagée nyan hawa na lakoe. Ai, mak, meunyoe peureulée aneuk soleh geutanyoe ngon aneuk beutoe, tanyoe ngon aneuk beuakrab, beutatu'oh peundidikan aneuk miet. Neukalon lôn tes aneuk droeneuh beuh, dek duek beugöt. Mak nyang jareueng jak beuet, ayah jareueng jak beuet, malam nyoe na geutu'oh kiban carông aneuk bak balée Baiturrahmi. Aneuk agam, beukong duek. Kheun sigoe, Allahu Akbar. Ureueng tuha, Allahu Akbar. Aneuk kalon. Kan meuri bangai. Tingkat Allahu Akbar, ya ujeuen. Aneuk agam, Allahu Akbar. Aneuk inong, Allahu Akbar. Mak, Allahu Akbar. Ram that-that Teungku. Nyan tayue kheun sigoe teuk meuninggai. Aneuk agam, aneuk inong, beurayeuk su. Amma yatasaalun. Ka sambung bangai. Sambung. Qul a'udzu birabbin nas. Nah, ni kan, ni banyak yang begitu. Lom. Qul huwa, gohlom. Qul huwallahu ahad. Ah, ni kalau. Ikut cara aku. Yasin. Okey, stop, kunci mulut. Ci ayah-ayah jih. Nyoe nak tatu'oh nyang teuh bangai nyang teuh carông. Okey, ayah-ayah jih. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ataka haditsul ghasyiyah. Ubé raya aku ni. Ha, ni galak. Mak, hal ataka haditsul ghasyiyah. Neu aneuk miet, mak. Aneuk miet na aneuk agam. Wujud. Sampai habis. Aneuk ron. Nama-nama Nabi Adam. Ayah kah jih? Mak kah jih? Ci nyang ubit nyan. Ci beudôh. Ron, nyang ubit. Ci beudôh. Beudôh. Pakai bahasa Indonesia, bangun. Pakai sendal. Oh, bahasa Aceh ke? Sok silop. Tiga sapu banyak inoe. Bahasa Indonesia tiga, bahasa Aceh tiga. Halim, maju. Nyoe mak kana mak balée beuet mak, lakée mak. Bék rot noe bungong rot di. Sok silop. Soe nan? Muhammad Abdul Halim. Muhammad Abdul Halim. Nyoe mak nyang boh nan soe? Soe boh nan ron? Fitri Wahyuni. Geuchik. Soe? Fitri Wahyuni. Soe Fitri Wahyuni nyan? Hah? Mak eh? Astagfirullahaladzim. Ka peugah mantong mak ka. Ka peugah Fitri Wahyuni. Kok malée. Baik lé. Halim, neu mak ureuëng boh nan aneuk cara. Muhammad yang banyak dipuji, Abdun hamba, Halim lembut, lemah lembut, Abdul Halim hamba yang lemah lembut. Soe boh nan? Mak. Na ayah ni? Ayah ka geujak Malaysia. Kah na payah ka peugah nyan keudeh. Na peue hana geutanyoe. Eh, namanya panyang dah aba ya ju. Urusan ayah kah geujak Malaysia, geujak ju. Na ayah mantong. Ha, mak tinggai hinoe. Ron glah padum jak beuet? Glah? Glah sa. Ikra padum? Ikra dua. Ikra dua kah? Biasa mantong. Eh, geuheran ini. Nyoe, mak. Meunyoe ubé noe dari mulai tapeulatih, geupeulatéh dari Teungku Padel. Na hék Teungku Padel? Hék mak neugalak. Ikée sidroe mantong karab meuninggai. Pulom na limong-limong droe lagée jih meuninggai Teungku. Singoh Teungku, oh, ka meuninggai. Ka. Halim, ci sambung. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya, tepuk tangan. Biasa mantong. Ya. Halim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maliki. yaumiddin. Eh, bèk kaki, ya. Hana peue bah masalah keudeh. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Halim, nyoe duek ju keudeh, eunteuk lôn hôi lom 25 ribèe. Nyan soe ikat bak kupiah. Duek deh, neuk. Masya Allah. Glah padum jak sikula nyoe? Ka tuha geuh. Lôn pike mantong TK. Memang beutôi ayah ka jak Malaysia? Beutôi? Oh, kok ka teupeue kah ayah jih? Mak, gurèe, nyoe peureulèe gurèe. Ureueng chik na nyang hana geuteupeue teuntang jih nyan. Oh, man aneuk kèe Fatihah ka jikheun lagèe. Kulhu ka jikheun lagèe. Nan Nabi ka jitu'oh lagèe. Nan malaikat jitu'oh lagèe. Sifeuet 20 jitu'oh lagèe. Mak, beujeuet keu ayah ngon mak ngon carông, beukayém kahôi-kahôi aneuk miet, kareuna meunyoe peureulèe aneuk soleh. Neuk, itanyoe singoh beujeuet keu imum ateueh jeunazah mak, jeunazah ai, beujeuet tabaca Quran watèe mak meuning. Aneuk inong, beujeuet tabaca Yasin watèe mak meuning. Aneuk miet jinoe mak lakèe meu'ah, ibeuet hana lé, gula hana lé mak, nyang jiteupeue meu'en TikTok lakèe meu'ah. Aneuk agam, aneuk agam di gampông tanyoe na nyang meu'en HP. Abang-abang tanyoe nyang na nyang meu'en game. Na nyang meu'en game Free Fire. Na nyang meu'en game. Pura? Na. Aneuk inong, aneuk inong di gampông tanyoe nyang rayeuk-rayeuk na nyang meu'en TikTok. Lakèe meu'ah mak, uroe nyoe aneuk geutanyoe beuet hana lé, kula hana lé. Lakèe meu'ah. Nyang agam-agam mak saboh buet, bak keudè diduek sampoe poh 12 malam hana soe tegur. Teungku Mukim, meunyoe na aneuk miet remaja iduek bak keudè Pak Geuchik sampoe poh 12 nyan soe tegur Pak Geuchik? Geuchik teujeuet. Han. Rot. Pak Geuchik peugah peuraturan, di gampông jeuet beukeliaran aneuk miet sampoe poh 10. Abéh poh 10 tamong rumoh. Nyang na wifi poh 11 peuléh. Demi keumajuan gampông. Peue kheueh di rumoh, peue kheueh di gampông, peue kheueh bak balè. Hana yum tanyoe tarayeuk mak. Uroe nyoe dijajah tanyoe di media sosial. Lakèe meu'ah. Neu aneuk miet jinoe mak. Aneuk agam watèe jak, watèe duek HP bak jaroe. Beutôi? Aneuk inong HP bak jaroe. Nonton macam-macam. Beuet hana ijak lé, sikula hana item jak lé. Pakon? Gara-gara HP. Lakèe meu'ah mak, ulôn tuan guru mak. Tahôi ayah bak rumoh sikula gara-gara aneuk ipeugah salah han geutem jak. Tapi meunyoe tacok HP aneuk, uroe nyoe tacok, singoh hana tahôi, singoh ka trok deungon. Pakon? Peurlu that HP keupada aneuk miet. Lakèe meu'ah. Adék, jeuet tameu'en HP? Jeuet tameu'en HP? Jeuet, tapi na wa. Jeuet tameu'en HP siuroe suntok? Jeuet itanyoe tangon HP sabe-sabe sampoe trok, sampoe teungeut? Na HP kah? Soe nyang na HP bak jaroe bèk bohong. Nyang na HP bak jaroe. Ka, ka sép, soe bloe HP? Bèrèh ya kah? Mak ngon ayah, aneuk inong pih nyan. Teungku Padir, peuleuheun aneuk inong, ijak beuet uroe nyoe, keujadian di gampông lôn, ijak beuet mansét lam punyueng. Urah? Oh, handset lam punyueng. Aneuk miet teungku lam punyueng iculok nyan bak geuchik handset. Teungku geuseumeubeuet, bermula ini itu satu pasal. Aneuk miet meunoe. Ideungoe lagu keudroe teungku. Hana soe lé peureumeun keu aneuk miet. Uroe nyoe sang-sang nyang peureumeun keu aneuk miet tok teungku bak beuet. Ureueng gampông hana geupeureumeun lé, aneuk miet hana jak beuet, iduek bak keudè poh 8, na nyang peureumeun. Beda ngon tanyoe jameun teungku. Lakèe meu'ah. Dek, lôn pernah keunong poh jameun, kayém lôn peugah-peugah. Jak beuet, teungeut, geupoh gurèe. Trok rumoh geupoh lom. Ai, aneuk SD na ipie rukok? Aneuk SMP na ipie rukok? Na soe deuet bak geuchik hana lé. Jinoe bak geuchik lakèe rukok. Deh. Oh, jih, na rukok teuba, na rukok yo. Ikheun keuchik, "Peue lakée rukok bak kèe?" Ha, neubi rukok sibat. Tijeuet lakée bak keuchik, pakon? Hana yub. Meunyoe nyoe hana tajaga generasi Teungku, insya Allah hancô Teungku gampông. Uroe jéh watée lam buleuen puasa lakée meu'ah, iwoe aneuk miet bak rumoh-rumoh beuet Teungku, iwoe bak dayah-dayah, bak meulasah karu Teungku. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Lhée boh saf ureuëng agam, dua boh saf aneuk miet. Ibeuet Quran Teungku sampai trok suboh. Uroe nyoe hana lé su nyan. Pakon? Lalo aneuk miet ngon HP, lalo aneuk miet ngon permainan, lalo ngon TV, lalo ngon macam-macam. Aneuk miet hana soe lé peureumeun. Meunyoe neupatéh lôn mak, 10 tahun yang akan datang, Aceh akan hancô watée rayeuk awak-awak nyoe singoh. Meunyoe hana tapeureumeun sama-sama. Aci gampông nyoe, umé teungoh nyoe peureumeun aneuk miet. Dek, cabeuet. Hai, ikah pakon mak keudeh? Pinah tu. Nyoe tahun dua, cabeuet. Ikah dua keudeh pintu. Tengok, cabeuet keudeh. Meunan lagée nyan tanyoe ureuëng tuha saling menasihati kepada aneuk-aneuk geutanyoe. Mak, bijéh mata, mak, lakée meu'ah. Aneuk jinoe lakée meu'ah, mak. Watée meuninggai ayah iklik sagai, mak. Beukah glah lom. Aneuk jinoe watée meuninggai ayah iklik, mak. Iklik, mak. Na jeuet ibeuet. Pakon han item beuet, han jeuet ibeuet. Meunyoe jameun Teungku watée meuninggai ayah taduek aju. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Takheun Yasin bak manyét mak. Takheun Yasin bak manyét ayah. Jinoe han item lé. Pakon han item lé Teungku? Han jeuet lé. Iklik. Mama. Gua ayah, ka kaklik. Anak mak meuninggai. Bék kaklik. Nyan ie mata kah geuadeueb ayah, geuadeueb mak. Kabeuet. Icok ibeuet Teungku, karena ka geudhon. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mak, ilôn mak baru mulai SMA. Aneuk miet meunyoe keu ayah ka cocok. SMA jak sikula lipstik, ka peunoh-peunoh talo lipstik mak. Keu lakée mak. Beudak aneuk miet belajar SMA, teubai hai ci. Nyan watée ijak Teungku beugaya dan aneuk SMA watée ijak. Watée ijak Teungku, bak peugah haba aneuk SMA, "Ih, kita gani, gani kali." Watée peugah haba, tiep tuha mak hi, aneuk-aneuk jinoe mak. "Kayak mana kamu?" "Bercanda, bercanda." Na nyang peugah meunan lom Teungku, nyoe lakée meu'ah. Tapi nyang lucu watée tayue beuet Teungku. Hai, glah padum kajak beuet? Hana kuat beuet lé, tiep kheun Quran. Alif Lam, Lam Mim, zalika. Ka trép hana kuat beuet Teungku. Watée ka masalah beuet, ka meu-o-o. Tapi watée bak jak bunoe. Aneuk miet, aneuk inong SMA Teungku rata-rata na kaca sajan. Hana kaca ceureumen, kaca-kaca pion jeuet Teungku. Aneuk miet meusolek 24 jeuem, aneuk agam pih meunan, bak peugöt ôk. Kuneng ôk, ureueng itam, aci neubayang ôk kuneng ureueng itam. Rukok bak jaroe. Bak dong mantong karap offset. Bak dong aneuk-aneuk jinoe sikalon. Mak lakée meu'ah lôn peugah, aneuk jinoe, aneuk droeneuh, aneuk tanyoe mak, umu 13 thon, umu 16 thon, hi 60. Ka tuha hi jih ngon dui ayah. Watée jak ngon ayah hana teuh ayah teuh jih. Pergaulan, rukok, samsu bibir raya aneuk miet. Na soe tegur lom. Jameun meunyoe trok ureueng jak peugah bak ayah tanyoe, "Hai, aneuk droeneuh piep rukok." Nyoe watée geuwoe geupoh. Jinoe meunyoe tajak peugah, "Hai, aneuk droeneuh piep rukok," geukheun di ayah, "Urusan kah, kajaga aneuk kah, aneuk kajaga aneuk kah, pat ma geureh." Nyoe lakée meu'ah Teungku. Keujadian Teungku, tategur aneuk gobnyan Teungku. Macam geukheun keu geutanyoe. Maka uroe nyoe hana soe lé peureumeun. Jadi anak soe? Hai, jadi anak yang berbakti. Aneuk agam paleng kureueng singoh beujeuet ka seumanoe mak, ka seumanoe, aneuk inong beujeuet ka seumanoe mak, beujeuet kadang seumayang jeunazah ilikot mak, ilikot ayah. Teungku Imum toh. Pak Mukim, nyoe lakée meu'ah Pak Mukim. Nyang yo singoh Pak Mukim, itanyoe gadoh taseumanoe manyét gob uroe nyoe Pak Mukim. Watée rayeuk aneuk manyak-manyak nyoe han jeuet seumanoe tanyoe. Nyan kok ngeuri Pak Mukim, Pak Geuchik. Uroe nyoe itanyoe ureuëng tuha peuet droe limong droe na ureuëng seumanoe manyét. Singoh ureuëng-ureuëng tuha nyang meuninggai hana soe seumanoe lé, aneuk miet han jeuet lé. Atau seumanoe ikalon bak YouTube kiban cara seumanoe. Sabab jinoe meunandum kalon bak YouTube. Ilôn nyang lôn peugah sabe-sabe meunoe Teungku. Teungku Imum gadoh seumanoe manyét gob singoh watée gobnyan meuninggai hana soe seumanoe. Teungku Imum jinoe asai na ureuëng meuninggai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lakée meu'ah. Teungku Imum, Teungku asai na ureuëng meuninggai teutap meunan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka geuwoe bak Allah Teungku Pulan bin Teungku Pulen. Beutôi bukan? Teungku Imum Teungku, nyan, seumanoe. Siap. Peugafan, peuseumayang, culok lam uruek. Meunan dum manyét geuteumé culok lam uruek gobnyan. Watée gobnyan ka umu 70, 80, sakét-sakét. Tiba-tiba Teungku aneuk miet nyoe ka rayeuk meuninggai Teungku Imum Teungku. Ipeugah pengumuman di aneuk muda. Pengumuman, Teungku Imum tanyoe ka maté. Hana lé inna inna lillahi, ka maté Teungku Imum. Imsapa ju aneuk-aneuk muda, kiban, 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 Teungku Imum ka meuninggai. Oh, mana udah, oke. Kiban. Aneuk manyak mabök Teungku. Beuet tan di kuladan Teungku. Kiban ka meuninggai. Kiban. Dah teumanoe geude jeuet. Somat, deungoe-deungoe ni, somat, amai ka. Pama kah geude mak bakée. Nyan meunyoe geubeudôh Teungku maté kèe deuh. Ikheun deungon saboh tu, meunyoe meunan, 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 daba geude, daba gangge. Oh, daba, bak dosmi, bak dosmi dipeugah bang. Nyoe nyang tayo. Maka aneuk tanyoe nyoe beuna ileumèe tamat jak beuet jinoe, tamat SD, abéh jak beuet bak Baiturrahmi, jak beuet keudéh u Ladèh. Pak Geuchik, aneuk miet jak beuet beuseumangat Pak Geuchik. Nyang peurtama, péng bulanan beuna keu awaknyan. Cok péng desa bacut. Nyoe ka meutat-tat Pak Geuchik nyoe. Cok péng desa. Jak beuet u Blang Blahdeh, sibuleuen 50 ribèe. Jak beuet u Budi Mesra Samalanga, 75 ribèe. Jak beuet u Seulimum, 100 ribèe. Jak beuet Blahdeh Blang, bèk jok péng. Aneuk miet Teungku jak beuet beuna beasiswa. Uroe nyoe lakèe meu'ah, Pak. Aneuk miet sikula rata beasiswa. Beasiswa miskin, beasiswa fakir, beasiswa anak pintar, beasiswa PIP, macam. Awak jak beuet hana. Nyoe meunyoe tacék taék watèe balèe Quran Teungku teupriek-priek Quran 30 goe teupriek-priek Teungku. Meuteuoh carông that, padahai meusapeue gohlom jeuet Teungku, jipriek-priek Al-Quran Teungku. Hana hayeue Teungku bak rumoh beuet, kala rumoh-rumoh beuet. Oh, wali-wali murit nyang kaya-kaya bacut. Nyan singoh lôn jak sigoe teuk, beukaleuh meutambah, beukaleuh kana papin bloe. Nyan bak lagèe nyan. Watèe trép uroe beudôh abèe. Batuk aneuk miet. Watèe lé ié, watèe ujeuen lé ié, meusumpong aneuk miet, meuninggai. Nyan beuna papin bloe. Nyoe bèk teumé bak Baiturrahmi nyoe lôn kayém lôn jak keunoe, bèk teumé bak Baiturrahmi Teungku, balèe ruhu. Meusuruek aneuk miet beureutoh. Meusuruek aneuk miet patah. Papeuen. Nyoe lakèe meu'ah Teungku, nyoe beugöt. Balèe bupah, pakon pendidikan anak yang bisa menyelamatkan bangsa, tok pendidikan agama. Pak Geuchik lakèe meu'ah. Maka jih Pak Geuchik na aneuk miet keunak beugalak jak beuet meunoe Pak Geuchik. Lôn na cara bacut. Nyoe pré buleuen Ramadhan, ka iwoe bak dayah. Sab iwoe bak dayah. Pengumuman-pengumuman nyang jak-jak u dayah meusapat di meulasah. Nak taneuk peugöt jadwal imum taraweh, jadwal beuet dan jadwal baca Quran sigohlom seumayang. Peugöt umat, ijak ni miet. Ka pakai beuet. Ilôn Teungku kuak beuet di Budi Mesra Samalanga, glah padum. Ilôn Teungku kuak beuet Teungku glah nam, dong kimum. Oke, Teungku. Ka pakai beuet. Ilôn Teungku bak dayah Abu Paya Pasi, glah padum. Glah peuet Teungku. Ha, droe keu bang, tamat baca seulaweuet lheueh taraweh. Tadeungoe? Nang. Pat kajak beuet? Blang blah deh nyoe. Glah padum? Glah lhèe. Ka jeuet baca Quran? Ka. Sigohlom Isya, sigohlom Maghrib, sigohlom buka puasa, beuet bak mic. Na deungö? Na. Pat kajak beuet? Blah deh blang. Pat dayah nyan? Hana, hana kupeugah lom, pura-pura kupeugah. Ha, ka watèe puasa bagi-bagi ie mantong, na deungö? Aneuk miet seumangat, watèe rak-rak uroe raya ju. Junaidi ceuramah 5 minèt. Junaidi dan imum tarawih. Junaidi baca Quran. Junaidi jak woe. Na geujak woe mak. Seumangat tanyoe mak. Nyoe aneuk miet hana yue-yue. Ié aneuk miet. Peulom jih gasien, mak janda, lheueh janda mak iboneng lom teuduek. Meunyoe nyang janda-janda cantik mak na soe yue jih teuduek meunan. Mak iboneng, jih boneng, meuti keudua boh boneng. Teuduek, hana geuyue-yue geusie, hana sapeue pih. Iwoe rumoh iklik. Mak, kok sedih kok nyan? Pakon? Pakon ni kah? Anak mak, weueh, awak nyoe ka abéh geuyue-yue meunan tu. Na nyang geuyue dangke. Na nyang geuyue baca seulaweuet, na geuyue bak. Ilôn hana geuyue sapeue. Mungken singoh. Singoh uroe raya. Hana mungken geuyue lom. Geuyue takeubi paleng nyan, pane geuyue lom takeubi. Mak ipeugah di awak nyoe lôn hana geuyue kareuna droeneuh janda. Pane mungken gara lôn janda, imae keu janda cit mak. Imae janda mak, tapi cantik mak jih maka jih geuyue-yue. Na nyang meunan, nyoe lakèe meu'ah. Maka mak ngon ayah sekalian, hai aneuk miet beuseumangat jak beuet. Dek, pigi ngaji, uang jajan udah ada ya, meunan peugah. Nyoe watèe lakèe péng jajan jak beuet, ka beudôh aneuk miet deh. Na péng jajan? Padum? 2.000? 2.000. Jak sikula na péng jajan? Padum? Le keu sikula péng jajan keu jak beuet. Mungken berarti. Nyan watèe peurumoh Teungku Padil na geupeugöt iPhone, mak Teungku Padil na geupeugöt iPhone, bacut kan pép-pép di luwa. Mak Teungku Padil nyan ka mita raseuki, na bak dayah jak peubloe es krim keu aneuk miet. Pane mungken aneuk tanyoe akan sukses. Ho ka jan? Doi, atau boleh ju. Tadi-tadi na agam kok conjo. Ka, mak, singkat cerita dan peugah mak ngieng keunoe. Nabi Muhammad umu 25, lheueh melewati masa remaja watèe ka dewasa geumeukat-meukat bak Khadijah, Nabi Muhammad geumeukawen ngon Khadijah. Mak, sejarah, walaupun na beda-beda ureueng peugah sejarah, umu Nabi bak masa nyan 25 thon, umu Khadijah 40 thon. Nabi Muhammad ngon Khadijah geumeukeuluwarga. Watèe nyan lakèe meu'ah, Khadijah adalah janda saboh aneuk, meuninggai lakoe mak lam prang. Kareuna sigohlom na Islam pih, ureueng-ureueng Arab kayém muprang-muprang, meukelompok-kelompok. Maka Nabi Muhammad geumeukawen ngon Khadijah. Umu Nabi Muhammad 40 thon, Nabi Muhammad menerima wahyu di Gua Hira. Meunyoe mak jak u Mekah, meunyoe mak jak u Tanoh Suci, na dua boh guha nyang paleng terkenal mak. Nyang pertama Gua Hira, nyang keudua Gua Sur. Peue teuma beda teungku Gua Hira ngon Gua Sur? Gua Hira teumpat Nabi geuteurimong wahyu, Gua Sur teumpat Nabi geumeusom watèe jilét di awak kafé watèe keuneuk hijrah u kota Madinah. Mak, ci beuet jaroe nyang keu lheueh jak umrah. Ci beuet jaroe nyang keu lheueh jak u haji. Kheun amin. Nyang deungoe dakwah malam nyoe tameulakèe beumeurumpok jak haji, amin. Nyang deungoe dakwah malam nyoe tameulakèe bak Allah beumeurumpok jak umrah, amin. Beureukat Nabi Muhammad, beureukat Maulud Nabi, beureukat seulaweuet Nabi, beureukat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tameulakèe nyang hadir malam nyoe meunandum beumeurumpok kalon Ka'bah nyang mulia. Amin ya Allah ya Rabbal. Mak, lam até nyan neukheun sabe-sabe. Ilôn meunan, mak. Ilôn mak watèe teungoh hawa sipupu sabe lôn peugah meunan. Mak, teungku, ilôn hawa keu sipupu kiban cara teungku, baca seulaweuet beutiga. Contoh teungku. Tajak bak khanduri teungku. Takalon moto gob ubé cantik teungku. Hawa teungku moto gob takheun, "Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad." Ya Allah, beureukat Nabi ya Allah, hawa keu moto nyoe ya Allah. Kheun. Tajak bak rumoh gob, hawa di rumoh gob ubé raya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, hawa that di rumoh raya nyoe, ya Allah. Kheun seulaweuet. Taeu aneuk gob carông baca Quran, carông hafai Quran, ganteng, cantik aneuk gob. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, hawa aneuk lagèe nyoe, ya Allah, saboh, ya Allah. Neubi saboh teuk lagèe nyoe, ya Allah. Takalon lakoe gob tadi, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, ka na lakoe droe, bèk lé na lakoe gob, ya Allah. Mak, mak lakèe meu'ah. Ilôn sigohlom lôn meukawen sabe lôn lakèe bak Allah, ya Allah, lôn beumeureumpok jak u Tanoh Suci, ya Allah. Teungku Padel ka lheueh geujak, lôn pih ka lheueh. Kon gobnyan mantong. Ya Allah, lôn beumeureumpok jak u Tanoh Suci, ya Allah. Watèe lheueh lôn dakwah-dakwah, lôn meulakèe bak Allah. Ya Allah, beujeuet lôn jak ngon binoe lôn, ngon peurumoh lôn, ya Allah. Geubi, ya Allah, pakon? Karena doa. Bak teumpat-teumpat taduek lagèe nyoe rupa beuleu-leu tameudoa. Nyang gèt-gèt tameudoa. Taeu aneuk gob soleh, ya Allah, beuna lôn aneuk lagèe nyan. Taeu lakoe gob lagèe nyoe soleh, ya Allah, beuna lôn lakoe lagèe nyan. Taeu rumoh gob rayeuk, ya Allah, lôn beuna rumoh lagèe nyan, beumudah raseuki lôn. Tapi bèk iri keu gob. Maka nyan doa di hadapan Allah. Tameudoa dumpeue mantong jeuet bak Allah. Teungku Padel lakèe meu'ah, ilôn jameun ngon Honda lôn jak dakwah, Teungku Padel. Ilôn ka tuha, Teungku Padel, 44 thôn umu. Neukalon keudroe. Lagèe 25. Jadi meunan, Teungku. Ilôn Teungku 20, umu Teungku lôn jak dakwah phôn 22 thôn. Berarti na lôn dakwah ka sekitar 22 thôn atau 24 thôn. Ngon Honda jameun Teungku lagèe nyoe ujeuen. Ngon Honda ni. Hana supir, sidroe kujak. Bajèe ujeuen saboh. Ma aneuk miet poh 3 preh rumoh. Lam Honda lôn meudoa sabe-sabe bak Allah, "Ya Allah, moto. Ya Allah, moto. Ya Allah, moto." Kulakèe moto sabe-sabe. Lheueh 11 thôn lôn jak dakwah barô geubi moto. Moto Starlet, yum 11 juta singoh. Eh, 27 juta. Heh, lé maté. AC peudeh 5 minèt, peulén 10 minèt. 5 minèt pakai AC, 10 minèt pakai AC alami. Lam lôn meudoa sabe-sabe, "Ya Allah, moto, moto, ya Allah, bèk lagèe nyoe that cukup ancô Teungku, moto, moto." Lheueh 3 thôn lôn ék moto nyan geubi moto Avanza saboh. Ka geubi Avanza. 3 thôn lôn ék Avanza Teungku geubi lom saboh teuk. Lôn lakèe lom moto, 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 ya Allah, geubi Innova Reborn jinoe. Kok ngai. Jadi meunan Teungku. Meunan cit jak umrah. Ya Allah, beumeurumpok jak umrah, ya Allah, ngon bunda, ya Allah. Ya Allah, beumeurumpok jak umrah ngon bunda lôn sukon, ya Allah. Lôn meudoa sabe-sabe. Sabe-sabe lôn meudoa bak Allah. Akhé buet Teungku, thôn 2021, geubi raseuki beurangkat umroh. Pakon? Doa bak Allah. Geutanyoe peue mantong tapeureulèe tameudoa, karena Allah Maha Kayém, kaya. Allah Maha Kayém, Maha Kaya. Meudoa, "Ya Allah, neubi lôn aneuk soleh." Mak, ngieng keunoe, Mak. Ha, habéh seumayang. Hamidum Majid. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Lhèe goe. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma antas salam wa minkas salam. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Lahu ma fis samawati, sampai habéh niku. Nyan deuem jaroe bak Allah, puta lakèe-lakèe. Ya Allah, neubi lôn aneuk nyang soleh. Ya Allah, neubi lôn lakoe nyang soleh. Ya Allah, neubi lôn rumoh nyang rayeuk. Ya Allah, neubi lôn peurumoh nyang rayeuk. Ya Allah, neubi lôn lampôh nyang luwah. Lakèe bak Allah, mak. Ureueng nyang paleng bangai, ureueng nyang paleng tulo dikeue Allah, ureueng nyang han tem lakèe bak Allah, kareuna meulakèe bak Allah gratis. Watèe tatem lakèe bak Allah, insya Allah soleh. Maka salah saboh aneuk beusoleh, beukayém lakèe bak Allah. Gurèe geupeubeuet aneuk tanyoe, doa bak geutanyoe ureueng syik. Ureueng syik keu aneuk deungoe keunoe, bèk asal-asal berbicara, karena ucapanmu doa. Mak, lôn keuramat, keuramat. Ureueng inong keuramat, ilôn kupeugah bak bunda i rumoh, "Sayang, peue urusan kah? Lôn peurumoh droe. Sayang, keu aneuk bèk deuet-deuet beuh. Bèk kheun-kheun macam-macam beuh. Na Teungku lakèe meu'ah. Na nyang keu aneuk lôn deungoe langsong lagèe bui kah. Bui takheun keu aneuk cocok mak. Lagèe bui kah. Ikheun di aneuk lam até, "Ya Allah, barô kuteupeue kèe nyoe aneuk bui. Ya Allah, mak lôn geupeugah lôn bui. Berarti lôn nyoe aneuk bui, Allah. Berarti mak lôn mak bui." Ibayang di aneuk. Berarti nyan ayah lôn. Ayah bui. Ibayang di aneuk. Mak, ucapkan anak-anak nyang soleh. Mak, doa ureueng syik mustajabah. Nyoe lakèe meu'ah, mak. Nyoe kon cerita-cerita, mak. Beutôi lôn peugah. Lôn, mak, watèe beurangkat tanoh suci lôn kheun bak bunda sagai. "Bunda, peue ta keuneuk meudoa ideh?" "Hana, kumeudoa tanyoe bèk pisah-pisah dua teuh." Nyang hana payah meudoa keudéh. Nyang pisah lé nyoe dua, lé peugah bunda, pura-pura. Padahai lôn meudoa. Pura lôn keuneuk meudoa, "Oh, meulakèe beukaya." Kon nyan tameulakèe, peue ta cit tameulakèe, aneuk soleh, aneuk beutem duek bak dayah. Oh, gèt ayah. Kah trok keudéh, ikot lôn mantong. Bèk bangai, na deungoe? Gèt ayah. Treun phôn peusawat mak, lôn sujud syukur. Lôn kheun, "Ya Allah, beureukat tanoh suci nyang mulia nyoe Meukah Madinah, ya Allah, neubi aneuk lôn aneuk nyang soleh." Peurumoh lôn pih meunan sampéng lôn, "Ya Allah, neubi aneuk lôn aneuk nyang soleh-solehah." Lakèe meu'ah, mak, duek bak Ka'bah, ikot Ka'bah, keulileng-keulileng, mak. Watèe nyan agak-agak corona, mak. Dit ureueng meurumpok mat Ka'bah, lôn musu bak raya. "Ya Allah, neupeujeuet lôn aneuk soleh-solehah, ya Allah." Di peurumoh lôn pih lagèe, "Ya Allah." Jih-jih pih musu, mak. Meudoa keu aneuk nyang soleh lagèe, mak. Hana peureulèe peue laén. Mak, keupeue tanyoe le hareuta aneuk hana so? Keupeue tanyoe le lampôh aneuk hana so? Keupeue tanyoe dumpat na buet, dumpat na pekerjaan jabatan tinggi, tapi anak tidak soleh? Karena anak merupakan devisa terbaik bagi kehidupan geutanyoe. Maka adik-adik inong, Nabi Muhammad geumeukawen umu 25, Khadijah umu 40. Mak, na aneuk-aneuk nyang umu 25 hana agam meukawen. Pi bèk ngon Khadijah umu 40 bèk. Tik pike meukawen ngon mak ilong. Peukawen aneuk. Nyang na aneuk agam peukawen. Nyang na aneuk dara peukawen. Aneuk kan cewek-cewek, aneuk kai baba dara gob peukawen. Lôn umu 24. Lagut. Nyang gohlom-gohlom kawin, kawin. Teungku-teungku bak dayah nyang gohlom-gohlom na kawin, kawin. Bapak-bapak nyang ka lheueh na kawin. Saboh-saboh teuk aju, hana peue, bèk yo. Droeneuh ku, keu ku. Nyan ku, ureueng na peugah-peugah nyan. Kobot. Jadi meunan ku, kawin. Mak, na aneuk dara peukawin daripada nyang cewek-cewek. Nyoe jinoe ku ngeri mak. HP satu. Na teuingat jameun tanyoe, watèe galak keu ureueng inong. Watèe ureueng inong galak keu ureueng agam, tuléh surat. "Abangda, aku rindu kepada abangda." Ibalah di abangda, "Adinda, abangda juga rindu kepada adinda." Sibuleuen rindu, sibuleuen rindu, 2 buleuen keujadian. Aneuk jinoe WA mak. "Lagi apa? Di rumah. Ngapain? Tidur aja. Udah maem? Udah makan? Udah. Abang lagi apa?" Lawok semen. Cukup bahaya. Maka lôn setuju nyang geupeugah Pak Mukim, kontrol aneuk miet. Bèk rumoh jak beuet lam tah iba bajèe laén. Adék inong, jaga beugöt. Nyang tah buaya hai, na ayah hai. Nyoe meunyoe gèt aneuk lôn, meunyoe brôk aneuk teungku. Aneuk-aneuk dara nyoe mak, aneuk dara nyoe, kan? Honda. Aneuk dara bak Baiturrahmi, aneuk inong bèk ga. Oi. Bèk ga. Bèk gabuek ga. Ka iem kah lé. Nyoe cah na gabuek lé, buka-buka lom. Aneuk inong Baiturrahmi bèk ga. Bèk gatai. Nyoe aneuk inong peuleuheun, beujeuet keu aneuk soleh, meunyoe ka memang gatai lakèe meuka, kah. Mak, umu Nabi 40 meurumpok wahyu, umu Nabi 53 geuhijrah keudeh u kota Madinah, umu Nabi 63 leubeh peuet uroe Nabi geuwoe bak Allah. Nabi geutanyoe Muhammad ka meupisah ngon geutanyoe uroe nyoe 1447 thon, tapi tanyoe mantong cinta keu Nabi Muhammad. Na cinta keu Nabi? Ci sama-sama, ya Nabi. Kaim kah? Aneuk inong. Ya Nabi. Mangat tadeungoe su aneuk inong. Ci kah. Ya Nabi. Inong agam. Ya Nabi. Kaim kah lé. Mak. Ya Nabi. Gata gak mira masalah. Meudangdut sangai biro. Mak, tameulakée bak Allah, beureukat mulod nyoe aneuk tanyoe beujeuet keu aneuk tanyoe beujeuet keu aneuk nyang bangga ureuëng syiek. Singoh mak watée maté tanyoe beuikheun doa. Kiban doa ureuëng syiek? Rabbighfirli warhamni. Aneuk ék nan carông teuka. Pane meunan doa dua orang tua jikheun, Rabbighfirli. Ci peugoe si Halim. Si Halim peugoe. Lim. Halim. Lim. Lim. Keunoe jak. Nyang ubit nyan. Nyang ubit nyan. Nyang ubit. Nyang pat nyan. Nyang nombor 2 ron, likot ron. Ha nyan. Keunoe jak neuk. Bagah bacut. Peuleueh mupok. Mak, bék lé tawoe, tameudoa sama-sama. Nyoe mulod bak dayah eunteuk neuba khanduri-khanduri. Teungku Padil undang lôn-lôn tu. Pakon Teungku Padil geupeugét dakwah gohlom mulod? Menyambut mulod geupeugét dakwah. Na rahsia, nyoe neujak droe geuh, hana geumé peugét mulod lé. Nanti ka geujak-jak droe geuh. Doa bak lôn Abi Fadil. Beubeureukat ileumé droen. Luar biasa. Mak, nyoe gampông droen kan? Gampông mi. Nyoe lagée nyoe meulintée, bék ilée ureuëng tuha meulintée lagée nyan na hawa. Cok keudeh. Dum ho geujak dakwah, ituri, bak YouTube jibuka, Teungku Fadil Krueng Simpu, meuhambu. Nyang ku, kok leumbut mak. Mi, bunda, oh neuh, jaga beugét. Tak gawat beurita i luwa nyoe. Nyoe, tanyoe jak dakwah mak ngeuri mak. Nyoe kupeugah bak droen. Eh, kemah. Na deungoe mantong. Ha. Tanyoe jak dakwah ngeuri mak. Ipeutaba nyoe, ipeutaba jéh macam. Oleh-oleh ibi mak. Mak, ureuëng jak dakwah nyoe ureuëng galak gob mak. Nyoe peudeuh bunda i rumoh. Ha. Nyoe peugah mantong dulu. Teuk keucewa. Teuk ka klik. Nyoe mak, pulang lagée-lagée nyoe kan teuk. Dup lagée nyoe ramé nyang galak. Pulang lagée nyoe. Nyoe mak. Hai bak geupeugah haba gobnyan leumbut beda ngon lôn, lôn rasa bacut. Teungku Padil Krueng Simpo terkenal dengan kelembutannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aneuk inong ninggai. Teungku Junaidi mak, assalam, yo gob bacut. Nyoe ilôn sengaja peugah-peugah meunan, nak yo gob, nak bék galak keu lôn. Nyoe ngeri, ngeri, ngeri. Nyan haba provokator nunggu. Ni kalau karu ateuk mati ni. Oi. Bék meunan kalon lôn. Nyoe soe nan? Gumé Saskia. Soe? Gumé Saskia. Gumaisa? Setia. Setia. Oh, Askia. Nyoe Muhammad Abdul? Muhammad Abdul Halim. Lah padum Halim jak sikula kah? Lalée. SMP. Droe keulaih padum kah? Keulaih limong. Geupeugah salah saboh tanda-tanda kiamat, ureuëng maken toe ngon bumoe. Ngon tanoh ureuëng ék-ék laju. Nyoe Nabi Adam jameun umat Nabi Adam trok pucok-pucok u banyak. Nyoe jinoe mak glah luwa ka inong. Nyoe 50 thon ukeue ka ék laju rumoh. Ikheun demi ka saban nyoe dua deuh. Zaskia geuh soe nan? Na geujak ayah? Na. Pat ayah Zaskia? Awak son. Oke, maaf. Mak na geujak? Na. Pat? Ci beuet jaroe Mak Zaskia. Ya Allah. Meunyoe kheun awak Jawa, ya Allah. Alim, mak kah, Alim? Tidak. Hana geujak mak kah? Ayah hana geujak, Alim? Kan kantô kajak? Mami. Mami. Mami soe? Nek. Ha. Rumoh kah pat? Pat? Patok Limong. Nyoe Patok Wadung. Hinoe kapeugah mantong, bukan peugah-peugah laén man. Zaskia pat rumoh? Batée Raya. Batée? Batée Raya. Batée Raya. Na nyang Batée Ubud man? Zaskia Iqra padum kan? Quran Rayeuk. Oh, Quran Rayeuk. Alhamdulillah rabbil alamin. Nyoe meudoa beujeuet keu aneuk soleh. Nyoe beujeuet keu aneuk soleh. Halim na abang? Na. Kak? Na. Adik? Na. Ayah, mana ayah? Pat na péng 50 ribée? Na deungoe? Pak, padum? Bèk lé. Na péng padum? 50 ribée. Eunteuk bagi dua ngon kakak, oi. Bagi dua ngon kakak. Halim 25 ribée, kakak 25 ribée. Nyoe soe mat, Halim peue kakak? Kakak mat. Eunteuk jok keu Halim, bah. Nyoe seudeukah ustaz, meudoa ustaz beuseuhat, bah. Na deungoe? Aman ke? Aman ke? Aman, eh? Nyan teuingat droeneuh gurèe. Aneuk pimpinan. Ha, biasa meunan nyang beuhe-beuhe aneuk pimpinan. Gob mulod jih ba bola, na deungoe. Taneuk deuet aneuk pimpinan, amplop kureueng deuet. Ha, tadeuet sakét até deh. Oke, mah gurèe. Neuk, empat. Beuh, kok neuklik? Kok terharu droeneuh? Ha, ni mak, ilôn barô kali nyoe lôn hôi aneuk miet geuklik. Na yo aneuk lôn? Ayah mantong na? Eh, pak ayah pun hana ada. Astagfirullah. Kadang-kadang aneuk nyoe teudahi geuklik pakon, karena aneuk yatim tu. Na ayah nyoe. Ayah droe kan? Pakon neuklik, jadi peugah. Ya Allah, hana peue. Mak neukalon aneuk droeneuh geuklik. Aléh nak meutamah péng lom hana bunoe. Ah, jok eunteuk keu adik 25, bah. Ayak bicah tu. Salam, Ustaz. Ka hana kaklik. Beugak dia. Pada jaga teungoh, lagèe lalu po yu dia. Alhamdulillah. Mak ngon ayah sekalian nyang dipeumulia di Allah. Tapi lôn salut, Teungku Fadil, neu ureueng inong ujeuen. Ka, neu, dudoe anak soleh. Mak, ci neukalon droeneuh, lam ujeuen neujak. Nyoe neubantu bak geuchik dayah. Alhamdulillah neukalon. Galak dikeue dayah. Nyoe tameulakèe beujeuet lagèe blang blah deh, amin. Beujeuet lagèe blang blah deh. Insya Allah, singoh akan ituri mè teungoh. Ituri mè teungoh ngon dayah Baiturrahmi. Insya Allah luar biasa. Lahé ulama-ulama, aneuk-aneuk soleh, aneuk-aneuk nyang peujuang agama, aneuk-aneuk nyang tem pike keu agama, aneuk-aneuk pendakwah. Abi pimpinan, na watèe jak dakwah. Abi pimpinan carông ceuramah, Teungku Fadil carông ceuramah. Neukalon luar biasa dayah nyoe. Tameulakèe bak Allah beureukat ulôn tuan malam nyoe, beureukat tajak beureukat ujeuen malam nyoe, tameulakèe dayah nyoe beujeuet keu buet. Amin ya Allah ya Rabbal. Meunyoe sampai maté dayah nyoe, hana ureueng jak beuet lé, dayah hana lé soe jak beuet. Soe nyang desya? Teungku, kon. Soe nyang desya? Ureueng lingka nyang na di sampéng dayah. Tanggong desya meunyoe dayah maté. Peuleueh nyan. Dayah nyang ka na nyoe titipan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Aci neubayang singoh mak geuhôi saboh-saboh tadi. Lakèe meu'ah, ban geuhôi lôn phon mak. Teungku Junaidi Lhoksukon nyang dakwah-dakwah nyan tamong syeuruga lôn geuhôi. Watèe trok na lôn kheun bak Allah, "Ya Allah, lôn hana lôn tem lé tamong syeuruga." Pakon? Na ureueng-ureueng na pakat jak u syeuruga lom. Soe? Ureueng nyang deungoe dakwah lôn malam phon watèe nyan di Baiturrahmi, di mè teungoh, lôn pakat ureueng nyan tamong syeuruga. Geupakat ureueng nyan mandum. Ureuëng mé-mé teungoh, nyang teungoh mé-mé teungoh, nyang na jak dakwah Teungku Junaidi bak malam minggu nyan, mandum tamong syeuruga. Tamong syeuruga meunoe. Na seunang. Na seunang. Meunyoe meuninggai, miyueb kubu sampéng dayah. Meunyoe meuninggai, miyueb kubu sampéng balée. Pakon? Ilewat aneuk miet beuet, aneuk nyoe ilewat bak kubu droeneuh 40 uroe, 40 malam hana geuhadeueb droeneuh. Bila peureulée, i teungoh nyoe neupeugah kubu droeneuh. Nyan hana adeueb kubu mak. Adeueb kubu hana lé, aneuk dayah hai tem jak lé, kana yoe keudroe. Nyan cukôp yoe dulu. Mak, jaga dayah. Mak, peugah bak lakoe-lakoe droeneuh. Amanah teungku dakwah lôn jaga dayah. Nyang hana-hana jaga dayah. Nyang gadôh-gadôh duek ada kupi nyan. Nyang gadôh kupi mak ka gob nyan. Ya eu aneuk sigoe-goe. Beugeuturi aneuk sigoe-goe. Insya Allah dayah nyoe akan mulia. Amin. Pak Mukim. Nyan amanah Pak Mukim. Tulông. Pak Mukim na ék keu caleg? Hana. Ék ju. Nak talu. Jadi meunan mak. Nyang meunan dong sabab Mukim geusyik ka ék keu caleg meunan dong hana mampu pih. Hana gabu iték gabu aneuk hana mampu. Ampôn. Infotainment. Kurang. T Entertainment. Ampôn nyoe droe dakwah cit. Nyoe, ampôn singoh geuhôi lam syeuruga cit. Soe nyang syuting-syuting, geuhôi ampôn. Trok keudeh syuting, teubiet lom, habéh. Ha, ya syuting-syuting lah kan. Oke, mampu. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Leubeh kureueng 2 jeuem lôn tuan peugah haba mak. Nyoe malam phon lôn tuan peugah haba. Tameulakée bak Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Beuleu-leu tameuseulaweuet keu Nabi. Insya Allah akan geubri syafaat singoh uroe akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anzilir rahmata wan ni'mata wal barakata wasy syuf'ata wal hidayata ilaina, khususan ila ahli hadzal majlis bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sallimna ya Allah, wa sallim imanana, wa sallim tauhidana, wa sallim ma'rifatana, wa sallim ulumana, wa sallim auladana, wa sallim ahlana, wa sallim amwalana, wa sallimna ya Allah, bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana latarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wa rahmatullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzi Amin. Mak, keu beureukat. Keu beureukat malam nyoe tameuseulaweuet sama-sama. Nyang na hajat neuniet laju, mak. Nyang peureulée keu sipupu neuniet laju, mak. Teungoh tameuseulaweuet, teungoh neukasat doa, insya Allah trok, mak. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Ya Nabi, salam salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika, ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Terakhir neukheun amin. Tameulakée aneuk tanyoe beujeuet keu aneuk nyang soleh. Amin. Gampông nyoe beumudah raseuki, amin. Keuluwarga hinoe beujeuet keu keuluwarga nyang sakinah mawaddah warahmah, amin. Ureuëng-ureuëng jak beuet geupeumulia lé Allah, amin. Ureuëng-ureuëng nyang tem jak beuet geupeutamong syeuruga lé Allah, amin. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sampai jumpa di syurga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.